Bicchor moddhe ikkoyo buje no parong hoye aro te. Aro degayo hotte ikkoyo buje no parong hoye. Te more hi hotte ai, ei India ye phang goron, Mizoram ye phang goron hotte. Mui te no jang, sidu gele hobakke, tui hoibo siccho bujeyot, hoibo dayok bujeyot, mui judi hongotte ikkoyo buje no parong, huttun tui mane iye buje de. Judi hotte pattung je mane jedung ai hotte. Tole ikko so, ei sei iye pujjo Bonobhanter mane hodaloi, mane poristiti jiyan mane dareye. Oi, pujjo mane te je iye mukto purucche, iye moha purucche, te je hoyede mane ikko siccho yo mane iye buje no parong, ikko dayogo mane buje no parong de. Senotte ami geng guri rai. Tole so, ikkunu je pujjo Bonobhante je hoye, tarpore Bonobhante morono podottun mane firi ecchegoi. Ini soron guriba. Bonobhante judi no odo, ei Bonobhantere tumi, Bonobhante judi sidu mori jedagoi, uboj poboj no dobo, iye bage mattak, o bage ekko bole, iye moj majje bole, iye ta hai bole hotte. Sanji gurinei. Tarpore judi bage mattak, judi ede mattak, judi hi osuke mori jedagoi, Bonobhantere tumi noyo delan hotte. Ei Rajabor miyaro no hotte, noyo olun, aro tumi hotte noyo olan, te ami sekke hi olun? Ini hotte iye soron guriba, mane soron guriba oye. Aro hotte, iye, pujjo Bonobhantere hotte hono jone sini no paron hotte. Sei, iye hotte, India, iye Burma sini hoda ba, ei Bangladeshot hotte hono jone hotte tare mane sini no paron hotte ai de. Te tobu iye pujjo Bonobhante je hoye, mui mane Changmagunore iye bodnam guri no parim hoye. Karon more building ani duon, tarpore aro iye press duon, speed boat duon, gari duon, paina goran dol guri duon. Mane onyo anyo, mui janye sujog subide, onyo hono bhante iye hotte sajuri no parotte. Ei pujjo Bonobhante je enjuri hi hoye ama idu dol ashirbad sen ole mane hi age aro. Te sei jinissen jate eniye mane bonna loi indi undi mane baji no jai, sen amattun mane dol guri mane raga poribo. Tarpore ei Panchuri elakar mane dayok dayikagunor aro iyan idu bhantegunor je ekkan mane pujjo Bonobhanter proti emon asta, emon biswas, emon sroddha, emon dayok dayikagunor je emon ekkan mane sroddha, emon ekkan asta, emon ekkan mane biswas. Te pujjo Bonobhante te je hoyede Buddho dhormor moddhe Bonobhantei Buddho dhormor engineer hoyede aro te. Buddho dhormo gotto gele, Bonobhantei mane thik lagibo. Jittun edak sat, mui judi sini mane iye bujei duong, tara ekkore mane huji obak hoide. Tole sa, te sini hi jenden majje mane hobare bole. Tarpore pujjo Bonobhante sidu noi jon, emon de etto manuj hom, hoto je iye manuj ecchon. Bana bhantere denei, bhanter mane hoda sunine bekkune je mane iye sroddha loi. Hi hoi? Te guli jeyon, mane sroddha loi, tara bhantere bicches gocchon, mane he hobar noi. Te ikkunu mane pujjo Bonobhante porinirban jeyegoi. Te tar je gore tola, ei somosto, jemon toma Bono Biharan, iye Loang Bono Biharan tumi iye hobarot. Tarpore oi undi hudu oi Harikkong Bono Bihar siyen tara iye hobatton. Tara eno 1976, toma eno 1976. Mane ui din tarikkun bej hom agede de. Te ei janye janye guri je ami ekkan ekkan hobarir. Ilo amar je hodo ekkan mono anondo, hodo ekkan mane iye mono suk. Ibeni amar iye ekkan ekkan ujjol mane rotno oi mane roi jeyegoi. Ei jinissani te ama idu Dol guri iye songrokkon gora puribo amattun, bekkunottun. Te ekko pujjo Bono Bhante puribnibban jeinei. Hoto siboro pada magodonnoi, hoto sul magodonnoi, hoto sandal magodonnoi. Te diyen aladi bole hon, iye thagakalin ui huottun pani heye, se pukurbottun hoto pani heye, hoto hi. Jottono gotton, rokkona bekkon gotton. Tarpore esanye esanye gurinei, hi ama idu ini je pujjo Bono Bhanter nidorson, nije nije age. Ibeni amattun bekkani ekkan ekkan guri amar mane jottono gora puribo, rokkona bekkon gora puribo. Te mui aja gorong idu tomar bekkunor je sanye ekkan mane sroddha age, je hi asta age, je bichchas age, te Raj Bono Bihar Bhikkhu Songho pokottun toma bekkunore mane je sadhubad ar mane sadhubad, te tomar ei punno hame bekkunor sugom mongol ok, ei hoda hoinei thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu.